кӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола хамис къо, 19-абилеб октябрь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Дагъистаналъул БетӀерасул ишал тӀуразарулев Владимир Васильев дандчӀвана республикаялъул муфти АхӀмад-хӀажи ГӀабдуллаевгун. Хинаб къагӀидалда гьевги къабул гьавун, Васильевас абуна: «Дида гӀемер бицунеб рагӀана дуца республикаялда чӀара-хьараб гӀумру букӀин мурадгун гьабураб кӀудияб хӀалтӀул. Гьаниб бугеб ахӀвал-хӀалалъул дуда лъала цогидазаса мухӀканго. Гьединлъидал бокьилаан гьабизе тезиселъул дуда дандбазе ва дур гӀакълуялъухъ гӀинтӀамизеян». АхӀмад-хӀажи ГӀабдуллаевас абуна, пачалихъалъул бетӀер Владимир Путиница Васильев тӀаса вищи гьеб цӀакъ ургъун гьабураб иш букӀиналда щаклъи гьечӀин ва дагъистаниял хӀадурал ругин гьесул рахъ кквезе ва цадахъ лъугьун хӀалтӀизеян. Дагъистаналъул БетӀерасул ишал заманаялъ тӀуразарулев Владимир Васильев гӀахьаллъана Россиялъул Федерациялъул транспорталъул министр Максим Соколовасул председательлъиялда тӀобитӀараб селекторалъулаб совещаниялда. Гьебин абуни букӀана веб-камералдасан. Аслияб къагӀидалда конференциялда кӀвар буссинабуна моношагьарал церетӀезари ва хӀинкъи гьечӀел лъикӀаб даражаялъул нухал федералиял кӀвар бугел проектазде. Россиялда ва Азербайджаналда гьоркьоб кьолъизе буго Самур гӀуралда тӀасан. Гьелъул кьочӀокь тӀоцебесеб гамачӀ лъуна Дагъистаналъул БетӀерасул ишал тӀуразарулев Владимир Васильевас, Россиялъул Федерациялъул транспорталъул министр Максим Соколовас ва Азербайджаналда вугев Россиялъул вакил Владимир Дорохиница. Гьеб кьо букӀине буго гьабсагӀат Азербайджаналде бугеб нухдаса 60 километраялъ рикӀкӀад. Гьелда тӀасан букӀине буго кӀиябго рахъалде нух ва хӀажалъани лъабабилебги, ай кьода тӀад хӀалуцин бугони, лъабабилелдасан ине ихтияр букӀине буго. Кьодул халалъи букӀине буго 325 метр, гӀеблъи 17 метр. Кьо базе кӀиябгоги пачалихъалъ биччазе буго бащад гӀарац. Гьелъухъин абуни ага-шагарго харж гьабизе буго 1 миллиардгун 200 миллион гъурущ. Россиялъул премьер-министр Дмитрий Медведевас тасдикъ гьабуна тӀасияб соналъул хӀалтӀуларел къоязул календарь. БачӀунеб цӀияб соналъул байрамалда россиялъулаз хӀухьбахъи гьабизе буго 10 къоялъ. 2017-абилеб соналъул 30-абилеб декабралдасан байбихьун, 2018-абилеб соналъул 8-абилеб январалде щвезегӀан. ВатӀан цӀунулезул къоялъ 23-абилелдаса 25-абилеб февралалде щвезегӀан, руччабазул къо байрамалда 8-абилелдаса 11-абилеб марталде щвезегӀан, ихдалил ва захӀматалъул байрамалзда тӀасияб соналъ кьолеб буго хӀухьбахъиялъе ункъо къо, 29-абилеб апрелалдаса 2-абилеб маялде щвезегӀан. Бергьенлъиялъул къоялъ хӀухьбахъи гьабизе буго цо къоялъ, ай 9-абилеб маялда. Россиялъул къо байрамалда лъабго къо, ай 10-абилелдаса 12-абилеб июлалде щвезегӀан. Гьединго россиялъулаз хӀухьбахъи гьабизе буго лъабго къоялъ Россиялъул халкъал цолъиялъул къо байрамалда, 3-абилелдаса 5-абилеб ноябралде щвезегӀан. Казбек районалъул Гертма, Хубар ва ИчӀкӀа росабалъ тӀоритӀана Казбек район муниципалияб гӀуцӀиялъул бетӀерасда цебе гӀуцӀараб херазул советалъул ва жамгӀиял гӀуцӀабазул цадахъаб данделъи. Гьенир гӀахьаллъана гьел росабалъ гӀуцӀарал херазул советазул членал, ЖамгӀияб палатаялъул, ветераназул советалъул, Цогояб Россия партиялъул бакӀалда бугеб отделениялъул вакилзаби, росабазул имамзаби, участковаял инспекторал, администрациябазул бутӀрул, школазул, лъималазул ахазул ва цогидалги гӀуцӀабазул жавабиял хӀалтӀухъаби. Данделъиялда кӀалъазе рахъарал Икрамуддин Салимхановас, Хункарби МухӀаммадхӀабибовас, СагӀид Алтумирзаевас, ХӀажи Адимирзаевас, АхӀмадпаша ГӀабдуллаевас, Шигьавуддин ГӀалиевас, МухӀаммадрасул Лабазан-ХӀажиевас, Нуцалхан ГӀалиевас, Беркихан Беркихановас гьоркьор лъуна. ГӀун бачӀунеб гӀелалъе рухӀияб тарбия кьеялъулъ херазул советалъул ва жамгӀиял гӀуцӀабазул бугеб кӀвар, терроризмалъул идеологиялде данде къеркьей щивасул борч абурал суалал. Щивав кӀалъазе вахъарас бицана жидеца яшав гьабулел росабалъ, районалда гьел суалазда сверухъ гьарулел ругел хӀалтӀабазул, дандчӀвалел захӀмалъабазул ва цере чӀарал масъалабазул. ЛъикӀаблъун бихьизабуна хадубккунги гьединал данделъаби гьаризе ва рехсарал суалал гӀемерал гӀадамал гӀахьаллъарал данделъабазда, газетазасан, телевидениялдасан ва интернет-ресурсазасан халкъалъе загьир гьаризе. ИчӀга росулъ тӀобитӀараб данделъи жеги берцин ва магӀнаялъул рахъалъ гъваридаблъун гьабуна культураялъул хӀалтӀухъабазул, школалъул, лъималазул ахазлъул, мугӀалимзабазул, тарбиячагӀазул кумекалдалъун. Цадахъ рекъон районалъул росабазул культураялъул хӀалтӀухъабиги ахӀун, «Щиб жо кколеб терроризм» абураб ахӀиялда гьабураб тадбиралъ. Гьениб цӀалдохъабаз, лъималазул ахазул гьитӀичаз, культураялъул хӀалтӀухъабаз, мугӀалимзабаз, тарбиячагӀаз ракӀалде щвезаруна нилъер ракълилаб гӀумруялъе гӀоло рухӀ кьун, хъачагъазул квердасан хварал Россиялъул бахӀарзал Арзулом Ильясов, Юрий Салимханов, МухӀаммад Казим Гъайирханов, МухӀаммад НурбахӀандов ва такъсирчагӀаз Бесланалда гьабураб вахӀшилъи, гьенир гӀумруялдаса ратӀалъарал гӀисинал цӀалдохъаби. Гьединал тадбирал тӀуритӀиялъул аслияб мурадлъун ккола гӀун бачӀунеб гӀел умумузул лъикӀал гӀадатазда куцай, гьезулъ ватӀаналде ва халкъалде рокьи бижизаби. Шамил районалъул администрациялда тӀобитӀана районалда бугеб ахӀвал-хӀал, масъалаби ва кӀвар буссинабизе ккарал рахъал гьоркьоб лъураб райцентралъул киналго идарабазул нухмалъулел ракӀарараб данделъи. Аслияб гӀилла-мурадги бицун, гьеб нухда бачана районалъул бетӀер МухӀаммад ХӀасановас. Нилъеца гӀемераб бицунеб буго щивав хӀукуматалъул хӀалтӀуда вугев чияс минабазул, ракьазул зелёнкаби гьаризе кколин, амма гьеб нилъедаса тӀалаб гьабулеб къадаралда рагӀалде бахъунеб гьечӀо жеги. Нагагьаб ва тӀабигӀияб балагьалдалъун минаялъе къварилъи ккани, гьел чагӀазул рукъалъул зелёнкабиги гьечӀони, хӀукуматалъул рахъалъ кумек гьабизе ихтияр гьечӀо. Щибаб росу букӀине ккола картаялда, къватӀазда цӀаралгун ва рукъзабазул номералгун. Гьенир аслиял суалалгун кӀалъарал райадминистрациялъул отделазул ва идарабазул нухмалъулез баян кьуна республикаялъул нухмалъулезги цӀакъ тӀадчӀун тӀалаб гьабулеб бугеб жалго бетӀергьанал ракьазул, минабазул зелёнкаби гьариялъул, госуслуги.ру интернет-порталалда регистрация гьабиялъул ва цогидалги суалазул. Социалиябгун экономикаялъул рахъалъ районалъе кӀвар бугел гьел суалал лъагӀалил ахиралде щолелде тӀуразаризе кколин лъазабуна районалъул бетӀерас. Гьединго гьес цӀикӀкӀараб кӀвар буссинабуна данделъиялда гьоркьоб лъезе босараб ХӀебда росдал бегавул МухӀаммад МухӀаммадовас баян кьураб суалалде. Гьеб букӀана райцентралда гӀумру гьабун бугеб щибаб хъизаналъ росдал аслиял хӀажалъабазе моцӀрое 100 гъурущ гӀарац бакӀариялъул суал. ХӀебдисезул бегавулас кьураб баяналда рекъон, гьеб ишалъе хӀаракат бахъулеб гьечӀо жамагӀаталъ. Росабазул гӀаммал хӀажалъабазе цебе гӀадин гьанже гӀарац биччалеб гьечӀо хӀукуматалъ. Гьеб бичӀчӀуларого батизе буго гӀадамаздаги, ян абуна МухӀаммад ХӀасановас, ХӀебда росдал бегавулас кьураб суалалъе жаваб гьабулаго. «Рахьдал мацӀазул нуралъул кӀамури» абураб фестиваль тӀобитӀизе буго Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб миллияб библиотекаялда жакъа. Гьедин лъазабулеб буго Дагъистан Республикаялъул культураялъул министерствоялъул пресс-хъулухъалъ. Фестивалалъул мурад ккола гӀолилал миллиял мацӀал лъазариялде ахӀи, гьезул гьелдехун рокьи бижизаби. Лъани лъикӀаб букӀина. Гьанжесеб григорианский календарь ургъана НекӀсияб Рималда. Рималъулаз лъагӀел бикьана 12 моцӀалде. Октябрь моцӀалъе гьединаб цӀарги гьез кьураб буго. Гьеб букӀун буго рималъулазул микьабилеб моцӀ, нилъерин абуни гьеб ккола анцӀабилеб. Кинабха букӀараб Дагъистаналъул тарихалда октябрь моцӀ? Кинал лъугьа-бахъинал ккарал? 100 сон тӀубала исана октябралда тӀолабго инсанияталъе кӀвар бугеблъун лъугьараб КӀудияб Октябралъул социалистияб революция ккаралдаса. 1802-абилеб соналъул 3-абилеб октябралда магӀарул хан СултӀан АхӀмад-ханас Россиялде гъорлъе ине бокьун букӀин загьир гьабуна. Гьес бихьизабуна, Россиялъул кверщаликь ругезде Персия тӀаде кӀанцӀани, гьезие кумекалъе вахъине, магӀарул улкаялъул Гуржистангун бугеб гӀурхъи цӀунизе ва магӀарухъе дармие рачӀунел гӀурус базаргабазе квербакъизе, гьезие санагӀалъаби гьаризе хӀадурав вугилан. 1823-абилеб соналъул октябралда Дагъистаналде рагъгун вачӀана генерал Ермолов. 1832-абилеб соналъул 17-абилеб октябралда барон Розенил нухмалъиялда гъоркь гӀурусазул аскаралъ Генуб росу бахъана. Гьеб рагъулъ чӀвана Дагъистаналъул тӀоцевесев имам ГъазимухӀаммадги. 1857-абилеб соналъул 4-абилеб, 5-абилеб октябралда генерал Орбелианица бахъана Буртунай росу. Рохьи къотӀун, Буртунайги Дылымги цолъизеги гьарун, сверун ккуна Гуни, ЦӀобокь, Миякьа росаби ва нахъ бакӀалдаса Шамил нахъе къазавуна. 1885-абилеб соналъул октябрь моцӀалда Дагъистаналда Давид Сараджевасул хӀаракаталдалъун анкьго гьитӀинаб заводги данде гьабун, Гъизляр шагьаралда рагьана коньяк гьабулеб кӀудияб завод. Гьелдаса нахъе ана 132 сон, амма жакъаги хайир кьолеб къагӀидалда хӀалтӀулеб буго гьеб. Гъизляралъул коньякал дуниялалдаго рикӀкӀуна лъикӀазда гъорлъ. 1898-абилеб соналъул октябралда Дербент шагьаралде тӀоцебесеб нухалда щвана гӀадамал раччулеб поезд. 1919-абилеб соналъул 25-абилеб октябралда гьанжесеб Шамил районалъул ГӀурада росулъ гьавуна генерал-полковник МухӀаммад Танкаев. 1919-абилеб соналъул 10-абилеб октябралда Бабаюрт росулъ чӀвана революционер Зайнал-ГӀабид Батирмурзаевги гьесул эмен Нухаги. 1920-абилеб соналъул октябралда Темирхан-Шураб тӀоцере рагьана медсестраби хӀадур гьарулел курсал. 1923-абилеб соналъул 18-абилеб октябралда Дагъистаналъул Совнаркомалъул председатель Нажмудин Самурскияс РСФСР-алъул Совнаркомалде кагътал хъвана республикаялда росдал магӀишат цебетӀезабиялъе шартӀал гӀуцӀи ва кор бахъи мурадалда. МугӀрузул районазаса магӀарулал лъарагӀлъиялде гочинаризе кколин. Гьединабго бербалагьи магӀарулал гӀодоблъиялде гочинариялда бан букӀана Жамалудин Къоркъмасовасулги. Гьел гочинаризе Дагъсовнаркомалъе Москваялъ биччан букӀана 50 000 меседил гъурущ. Гьелдасан байбихьана жакъаги нилъер гӀадамазда гьоркьоб дагӀба-рагӀи кколеб магӀарулал лъарагӀлъиялде гочинариялъул суал. Гьеб букӀана доб заманалда нилъер республикаялъул нухмалъулез цебе лъураб политикияб масъала. ТӀадехун бицаралъул кӀиабилеб бутӀа, ай кинаб букӀараб Дагъистаналъул тарихалда октябрь моцӀ, кинал лъугьа-бахъинал ккаралали нижеца бицине буго хадусеб передачаялдаги. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. Гьезулгун нужер лъай-хъвай гьабуна Темирхан ХӀасановас. Режиссер ПатӀимат МухӀаммадова. Баркала гӀенеккаралъухъ, къо-мех лъикӀ. Яхунге кӀукӀилас гуржи магӀарей. Гьадинги квеш буго дир керемалъей. ЯчӀаниги багади цодро содо, сири бараб дир черчабумиде. ЯчӀаниги багади цодро содо, сири бараб дир черчабумиде. Мун яккула бакълъун, тӀерхьула моцлъун, цӀерлъур виунев дихъ ялагьуларо. ЯчӀула гьодулъ паркъула желъун, гьаваялъ чӀвалев дол чӀалгӀади толел. ЯчӀула гьодулъ паркъула желъун, гьаваялъ чӀвалев дол чӀалгӀади толел. А дур гьудул ватани гьим вугей дие, гьелъул рогьо буго нижер магӀарой. Абурав ватани лъазабе дида, лъезе гурин дица чодул кьолони. батали лъазабе дида, лъезе гурин дица чодул кьони. Нижер гӀадаталда данде кколаро, сидар гьудулалда гьимукӀа лъазе. О, мумузул нижер васият буго, росасул лъадуда лъуги кверилан. О, мумузул нижер васият буго, росасул лъадуда лъуги кверилан. Дур гьудул ватилин щаклъунги гьечӀо, щаяс балъаргъуни балъгояб рокьи. Квер лъураб хасият жалаги гьечӀо, жайран щай зулареб мун кьили чӀвазе. Квер лъураб хасият жалаги гьечӀо, жайран щай зулареб мун кьили чӀвазе. Нижер умумузул арагъала тӀал, гъарим хутӀарасде тӀаде гьусуге. Чабхъенги давлаги хазина кьалге, хиялаз чӀвалисде цебе бачунге. Чабхъенги давлаги хазина кьалге, хиялаз чӀвалисде цебе бачунге. ЦӀоралъул ясазул халатал гъалал, цӀалай кьабун ругони кӀомагӀароих. ТӀаде чи гьукъараб гӀарцул хазина, хужаца бикьанини бицуна хунзахъ. ТӀаде чи гьукъараб гӀарцул хазина, хужаца бикьанини бицуна хунзахъ. Нилъеца къваричӀого гилвалето, гургинал гъажаби жемизе риче. Чабхъен хӀажат гьечӀо кураялъул хӀеж, керчабур тинадул кьижизе ячӀал. Чабхъен хӀажат гьечӀо кураялъул хӀеж, керчабур тинадул кьижизе ячӀал. Керчабур.